Amor, ya es tarde. ¿Vámonos a dormir? Todavía no termino las gráficas de ventas. Eres muy dedicada en tu trabajo, mi amor, pero no te excedas. Y no lo hago. Pero tú sabes que quiero que me promuevan para la dirección comercial de la División de Europa. Así que tengo que impresionarlos. Bueno, está bien. Me quedaría a esperarte, pero mañana tengo una junta importante. Sí, mi amor. Ya vete a dormir, eres mi abogado favorito. Ahorita te veo. Chale. Oye, no te desveles mucho, ¿eh? No, te lo prometo. Ay, ya. Por fin terminé. Los directivos van a quedar muy satisfechos. Y en esta última gráfica podemos darnos cuenta que las ventas subieron en el segundo trimestre del año. Muy bien, Camila. Su informe ha sido muy completo y bastante claro para nuestros inversionistas. Ay, señor, si me lo permite, yo también tengo un informe de ventas. E inclusive más completo que el de Camila, ya que creo que ella no tocó varios puntos que me parece importante que los inversionistas conozcan para que obviamente tengan un mejor panorama del mercado global e internacional. Eso que dices es muy interesante. A mí me gusta que mi gente siempre esté un paso adelante. Bien pensado. Pásate. Gracias, señor. Permiso. Bueno, como les estaba explicando, un punto importante que no tocó mi compañera es acerca del mercado. De verdad me da coraje que no haya quedado perfecta mi presentación y que Julio, aparte, quiera hacer ver como si me haya faltado información. Tú eres la mejor. Y tu esfuerzo dará frutos. Ya lo verás. Mamá, ayer se le olvidaron unos recibos aquí. ¿Ah, sí? Ujú. ¿Cuándo regresaste de Londres? Ayer. Pero es que te quería dar la sorpresa, fiera. Hola, Bianca. Qué gusto. Perdón. verte. Ah, no te preocupes. ¿Cómo estás? Bueno, creo que las amigas tienen mucho que platicar, así que las dejo. ¿Sale? Sí. Bye, Te voy a dar, mi amor. Siéntate, siéntate. ¿Quieres desayunar? Ay, no. Segura. Please. ¿Café? Sí. ¿Pan? Obvio. Ok. You want Mexicano, some ¿te gusta? coffee? Coffee. ¿Cómo te fue en Londres? Cuéntame. Ay, pues súper nice, la verdad. Terminé mi máster en negocios, comercio internacional. De hecho, ya me estoy postulando en las empresas y pues a ver qué pasa. Oye, ¿con Joan? ¿Todo bien? Todo divine. Ya sabes que él iba a visitarme y pues casi todos los días hablábamos. Entonces, ayer, tierno. Para recibirme con él. Todo súper. Yo la verdad no creo que se le dificulte nada a Bianca encontrar empleo. Acaba de regresar de Europa y... Ay, qué bueno, oye, me da muchísimo gusto que le esté yendo tan bien. Bueno, igual que a ti en la automotriz, ¿eh? Pues sí, mamá, pero ay, como que también se me está antojando irme a Europa, hacer una especialidad. A ti lo que te deberían de dar ganas es de ya tener un hijo. No me quiero morir sin ver a mis nietos, a mis bisnietos. Ay, abuela, ¿qué cosas dices? Ay, bueno, pues, Todavía no es tiempo de que Bernardo y yo tengamos hijos. se están esperando el momento oportuno. Nunca vas a tener. Mira a tu hermana, feliz con sus 2 hijitos. La verdad, sí. Estoy feliz de ser madre. Mis 2 chaparros son mi mayor felicidad. Es difícil ser mamá. Es un trabajo de 24 horas, pero también tiene muchísimas satisfacciones. No, bueno, ¿se pusieron de acuerdo para echarme montón o qué? Ay, no, mi amor, no. Pero lo que pasa es que mi mamá tiene razón. El tiempo pasa rápido y el reloj biológico no perdona, ¿eh?
Bueno, pero también ustedes decidirán cuándo es el mejor momento, no pasa nada. A ver, mamá, ustedes saben perfectamente que yo ahorita estoy enfocada en mi carrera y ahorita no quiero hijos. A lo mejor dentro de unos 3, 4, 5 años. Con los refrescos y las tortillas que pediste, mi amor. Vaya, qué bueno que vinieron. Ya está todo listo. Qué bueno. Ay, qué rico. Gracias. Siéntense, siéntense. Gracias. Los mandé llamar porque, como saben, estamos en expansión y necesitamos un director comercial para la división de Europa. Julio, eres muy eficiente y dinámico en tu trabajo. Me gusta que siempre vas un paso adelante. Gracias, señor. ¿Qué puedo decir? Me gusta mi trabajo. Y créame que no se va a arrepentir de nombrarme director comercial. Le aseguro que pondré todo mi esfuerzo y mi empeño en este puesto. De eso estoy seguro, pero todavía no eres elegido. Camila también ha demostrado ser muy audaz, eficiente y propositiva. Y por eso están los dos aquí, porque van a competir por la dirección. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Tienen que hacer un plan de negocios, estrategias de expansión y ventas que expondrán ante el consejo directivo. Y el que sea elegido echará a andar su plan en su nuevo puesto y tendrá un bono adicional. Cada día que pasa, estoy más enamorado de ti. Puedo reafirmar el amor que te tengo. También, baby. Te amo. Quiero hacer tantos planes contigo. Por eso, ya no quiero esperar más. Cierra los ojos. ¿Te quieres casar conmigo? No, no es cierto. No, digo, o sea, sí me quiero casar contigo, obvio. Te amo. Eres el mejor novio que puedo tener en la vida. Porque eres lo más importante para mí. Te he apoyado en tus sueños y ahora realizaremos uno juntos, que es casarnos. Sí, mi amor. Me haces la mujer más feliz. ¡Ay, me va a casar! ¿Y ese milagro que llegaste antes que yo? Ay, ¿por qué quería compartir contigo mi felicidad? ¡Qué felicidad! No me digas, ¡estás embarazada! Ay, no, Bernardo, claro que no. Voy a competir para la dirección comercial. Ah, pensé que ya te lo habían dado. No, a ver, he estado luchando para que me consideren. Bueno, de todos modos eres la mejor. Y no dudo que tú serás la que obtenga el puesto. Gracias. Mira, A ver. te voy a explicar cómo está esto. Mira, aquí les voy a explicar. ¿Te gustó, mi amor? Muy, muy cool. Está bastante iluminada porque me chocan las casas que tienen poca luz y esta está perfecta. Está muy bien. Pues aquí vamos a vivir cuando tú y yo nos casemos. No, ¿de verdad? Mi amor, está increíble. Me encanta, está muy espaciosa. Esa es la idea, que sea espaciosa para la familia que vamos a formar. Por ejemplo, ¿qué habías pensado? No sé, Mira, en los cuartos o algo. esa recámara que ves ahí al lado de la principal, ¿Esta? sí, será para nuestro primer hijo. ¿Qué? ¿Hijos? No, espérame, yo no quiero tener hijos. Es más, yo nunca voy a ser mamá. Eso yo ya lo había visualizado para que sea mi estudio. ¿Cómo? ¿Cómo que no quieres ser mamá nunca? Pero yo quiero formar una familia contigo. Ay, no, mi amor, claro que vamos a hacer una familia. Bajar, crecer, no sé, me faltan muchas cosas por hacer. Quiero que viajemos, que solo nos preocupemos por nosotros. Y ya vámonos, sí, que tengo mil hambre. Please. Ay, qué emoción. Bianca, Ay. pélame. ¿Estás segura que no quieres tener hijos? Ay, claro, segurísima. Yo soy una child free, o sea,
libre de niños y de... A ver, sí, yo sé. Pero aquí el problema es que Joan sí quiere tener hijos. Sí, pero yo no. Y espero que lo entienda, que el amor que nos tenemos nos saque a flote. Ay, ¿ves por qué no quiero hijos? No les tengo paciencia. No te dejan desayunar, que límpiales, que... No, a ver, no, niño, siéntate, cállate y ya. Shh. Señorita, es que nos vamos a cambiar de mesa. Ya, Sí, creo que yo no tampoco soporto su chillido ahí todo el día. Ya cállate, vamos. Qué horror. ¿Tienes el informe para Guzmán? Ay, Camila. Ya te deberías de rendir. Está claro que soy yo el que va a ganar. No te van a tomar en cuenta. ¿Qué no ves que eres una mujer? ¿Qué dijiste? ¿Crees que por ser mujer no soy capaz de ostentar un puesto de alta dirección? Creo que no eres ni competente para el puesto. Y yo sí. Y te lo voy a demostrar. Lo que creo es que eres un idiota. Y no me preocupas en lo mínimo, ¿eh? Yo siempre he tenido muy bien fajados los pantalones. Y a otros iguales que tú los he visto caer. Ya verás que te voy a ganar, Camila. Ya verás. Ya, de verdad, estuviste muy serio en el desayuno. Dime, ¿pasa algo? La verdad, sí. Porque desde que fuimos a ver la casa, he estado pensando en nosotros. Sí, dijiste que íbamos a vivir y yo estoy completamente de acuerdo. Me desconcertó muchísimo que me dijeras que tú no quieres tener hijos. Porque es la verdad. Pero no me lo habías dicho antes. Y yo supuse... No, es que, a ver, mi amor, no debes de suponer nunca. Es mejor que esto haya salido ahora antes de que estemos casados. Sí, es mejor. Porque me doy cuenta que tu plan de... Por eso hemos terminado. Ya no me quiero casar contigo. Ay, mijita, yo te veo pálida y ojerosa. Es que últimamente trabaja mucho y duerme poco, ¿verdad, mi amor? Ya le dije que le baje, pero no me hace caso. ¿Ya vas a acusarme? No, hija. Bernardo se preocupa por ti y tiene razón. Debes bajarle un poco más al trabajo. Por favor, les pido que ya no atosiguen a mi niña, ¿sí? Ya, sigan comiendo que se les enfría. Pues usted se encuentra perfectamente. Es una mujer muy sana. Entonces el malestar estomacal fue por tensión o algo que comí. Para nada. Ni tensión, ni algo que comió, ni malestar estomacal. Usted lo que tiene es que está embarazada. Felicidades, va a tener un hijo. Se me hizo tarde y no pude alcanzarte, mi amor. ¿Todo bien? ¿Qué te dijo el médico? Que estoy embarazada. ¿En serio? ¿Estamos embarazados? Vamos a tener un hijo, mi amor. A ver, Bernardo. Un hijo ahorita afecta mis planes. Sí, habíamos dicho que nos íbamos a esperar, pero ya llegó. Ni modo que se lo regresemos a la cigüeña. Y a ver, ¿y qué hay con mi carrera? ¿Todos mis planes? Me estoy esforzando mucho para ser directora comercial y no te pones a pensar en mí. ¿Qué quieres hacer? ¿Abortarlo? Solo alégrate de que vamos a ser papás y disfruta tu maternidad. ¿No? Pues yo no voy a disfrutar de una maternidad que no esperaba y que no estaba en mis planes. Estamos juntos en esto, ¿sí? Y vamos a estar bien, te lo prometo. No quiero que te preocupes por nada, ¿sí? Te va a hacer daño y también le puede hacer daño al bebé. Ay. Sabía. Ay, desde que te vi la carita y esos ojitos. Y es que los años me han enseñado de ti. Vamos. Ay, deja ponerme feliz. Una vida siempre es para celebrarse.
Pero yo no estoy feliz, abuela. No estoy preparada para ser mamá. Ninguna lo estamos, pero vas aprendiendo con el tiempo. Porque cuando ya está en tus brazos, te sale ese instinto maternal que todas las mujeres tenemos. Es natural que tengas temor. Todas lo tuvimos la primera vez que supimos que íbamos a tener un hijo. Vas a ver que cuando veas la carita de tu bebé por primera vez, en ese momento esos temores desaparecen. Ese pedacito de tu carne lo llenará todo. Lo dices tan fácil. Discúlpeme por haber faltado ayer, señor. Pero mire, aquí le tengo el balance de este mes. Sí, me dijeron que se reportó enferma porque está embarazada. Sí, señor. Estoy embarazada y tuve algunos malestares. Me imagino que está consciente de los inconvenientes que este embarazo puede traerle en el trabajo y en su carrera. Señor, yo voy a seguir trabajando como siempre, siendo eficiente. Lo de ayer de verdad no se va a repetir. Es más, voy muy adelantada en la propuesta. Después de algunos meses de embarazo, usted ya no va a poder viajar y necesitamos visitar la planta de Alemania. Pero sí lo puedo hacer. Cuando dé a luz va a tener que estar de incapacidad para su recuperación. Y si la necesito para algo por ser la directora comercial, no va a poder estar. Un hijo merece atención y cuidado. ¿Va a poder con el puesto y con un hijo? Claro que sí. Yo puedo hacerlo. Yo me organizaré oportunamente cuando tenga que organizar un viaje. Usted no se preocupe, yo sigo muy comprometida con mi trabajo. Ya lo veremos. Por lo pronto, siga trabajando sus propuestas. Sí, señor. Con permiso. Señor, ¿me permite pasar? Sí, claro, pásale, Julio. Gracias. Siéntate, siéntate. Le venía a entregar esto. Siéntate. Sí, gracias. Ah, sí, ya lo había visto por mail. Este análisis de mercado de la industria automotriz está muy completo. Gracias. Señor, perdone el atrevimiento, pero es que le quería comentar algo. Me enteré que mi compañera... Lo sabía. Si me permite decirlo, y obviamente es sin afán de ofender, pero es que creo que Camila no es... tên vùng đất sông Lô, bên dòng lúa giang xanh màu nước biếc. Anh vẫn tìm em người con gái sông Lô, dịu dàng duyên dáng mà vẫn kiên cường.